A my witamy w studiu nasi Głęgłesca, wójt gminy Lezeno, Jarosław Wejr. Witamy bardzo serdecznie. Witam pana, witam państwa. No i rozmawiamy dzisiaj o historycznym tak naprawdę wydarzeniu dla całej gminy Luzino, czyli odsłonięcie pomnika profesora Labudy, którego rok teraz Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie obchodzi. No i właśnie, też ciekawy jest sposób tego, skąd znalazły się finanse na ten pomnik. Tu głównie są darowizny od mieszkańców, od różnych instytucji, od nie tylko mieszkańców gminy Luzino, ale szereg ludzi z całej Polski przekazywało swoje środki w różnej oczywiście wysokości, ale to jest pokazanie, że jednak profesor Gerard Labuda był znaną osobistością, bardzo szanowaną, bo jeżeli ktoś z własnych środków daje 200, 300 czy 500 złotych, mieszka gdzieś w Poznaniu, w Szczecinie, czy w Gnieźnie, to znaczy, że była to osoba ważna dla tego kogoś, kto przekazuje takie środki. Także myślę, że tutaj ten rok Gerarda Labudy, które Zrzeszenie wspólnie z gminą Luzino, z powiatem wejherowskim tak obchodzimy, to bardzo, bardzo dobrze, bo jednak profesor Gerard Labuda pozostał w naszych sercach, ale też pozostał w pamięci wielu ludzi, których spotkał na swoim życiu, w swojej pracy zawodowej, ale przede wszystkim w sercach Kaszubów. Tak jest. I w sercach przede wszystkim mieszkańców gminy Luzino, która jest miejscem, z którego pochodzi. Natomiast właśnie, czy samorząd też w jakiś sposób tutaj włączył się w jakby spłacenie tego długu wobec tego historyka? Tak, na ostatniej sesji sierpniowej przekazaliśmy 30 000, bo jednak cały koszt tego pomnika to jest 90 000. Stanie w centrum Luzina, w takim godnym miejscu. I myślę, że będzie to takie ważne miejsce nie tylko dla mieszkańców Luzina, ale dla wszystkich Kaszubów. Tak jest. Od kilku lat jest ta strefa rekreacyjna, można powiedzieć, czyli to miejsce właśnie w centrum Luzina. A teraz przejdziemy może do samej postaci profesora Labudy. Pan, panie wójcie, również miał okazję poznać tego historyka. Jakie były związki między gminą Luzino a właśnie tym wielkim profesorem jeszcze za jego życia? Znaczy zawsze wracał pamięcią i jak tylko mógł, to przyjeżdżał do Luzina. Trzeba przypomnieć, że był honorowym obywatelem gminy Luzino, był honorowym obywatelem powiatu wejherowskiego i szeregu miast w Polsce, Poznania, Gniezna. Także to naprawdę postać bardzo interesująca i ciekawa, ale też zawsze wspominał, że ma dług wdzięczności w stosunku do Luzina, bo tu nauczył się czytać i pisać. Ja zawsze bardzo, bardzo tak fajnie wspominał swoje pierwsze lata w szkole podstawowej, bo w pierwszej klasie to, tak jak zawsze wspominał, był chyba z tydzień czy 2 tygodnie, potem był chyba przez miesiąc w drugiej klasie. Oczywiście nie dlatego, że był wyrzucany, tylko że po prostu awansował szybciej. Był tak bardzo zdolny. Natomiast później w trzeciej klasie chyba przesiedział 2 lata, ale nie dlatego, że przestał się uczyć, tylko dlatego, że trzeba było po prostu mieć odpowiedni wiek, żeby tą szkołę skończyć. Ale zawsze wspominał i dedykował pracę różnego rodzaju swoim nauczycielom, którzy nauczyli go czytać i pisać. Bardzo ciekawe, bo mówił o tym, jak się nauczył czytać i pisać w języku polskim. To były powieści Henryka Sienkiewicza, bo potrafił tylko po kaszubsku mówić i pisać. Zresztą do końca życia mówią, że tak naprawdę jego rodzinnym, jedynym językiem, w którym najlepiej się komunikuje, to język kaszubski. I mówi, modli się i śni w języku kaszubskim. Na 50-lecie swojego doktoratu to zaczął właśnie po kaszubsku uczyć studentów z Uniwersytetu Poznańskiego, profesorów, całe zacne grono gości języka kaszubskiego, co było takim pięknym ukłonem w stronę Kaszubów, bo wtedy Poznań usłyszał, że mają Kaszubę w Poznaniu. I jeżeli chodzi o jego związki z Luzinem, on swego czasu jeździł do Luzina, różne uroczystości, różne były okazje, no i właśnie, jako jaki człowiek on się jawił wtedy, kiedy przyjeżdżał, no jako wielki człowiek, ale jednocześnie jako ktoś swój. Znaczy, to był niezwykła osobowość. Dla każdego znalazł czas, z każdym porozmawiał, darzył wielkim szacunkiem wszystkich mieszkańców bez względu na wiek, na wykształcenie i to właśnie cechuje wielkich ludzi. Myślę, że tutaj profesor Labuda
zawsze wracał do Luzina, ale też te związki nie były tylko takie towarzyskie, że przyjechał, odwiedził, porozmawiał. Biblioteka w Luzinie przecież przygotowywała szereg jego prac, przepisywała właściwie z rękopisu na maszynie czy na komputerze później, czy to był święty Wojciech, czy święty Stanisław, historię Kaszubów, także te związki są nie tylko takie okazjonalne, ale również jego praca naukowa jak gdyby ocierała się o Luzino poprzez przelanie na komputer tego tekstu, który wcześniej przygotował. I te związki trwają również po śmierci profesora. Właśnie przed nami 2 października wielka uroczystość. Chyba nie będzie przesadą, jeżeli się powie, że to jedno z najważniejszych dni w tegorocznym kalendarzu gminy Luzino. Co zapowiada się na ten dzień? No w tym dniu o godzinie 14:30 w naszym parafialnym kościele, również kościele parafialnym profesora Labudy, pod wezwaniem świętego Wawrzyńca w Luzinie odbędzie się msza w intencji profesora Labudy, bo przypomnę, że to będzie dzień po rocznicy śmierci, czyli rok, 5 lat po śmierci profesora Labudy. Po mszy będzie przemarsz właśnie do centrum Luzina i tam o godzinie 16 planujemy odsłonić pomnik profesora Gerarda Labudy, aby został u nas już na zawsze, jest w Luzinie na zawsze, ponieważ życzeniem profesora było, żeby spoczął na cmentarzu nie w Poznaniu, tylko w Luzinie, ale też zostanie u nas na zawsze w postaci pomnika. Na pewno warto będzie przyjść i być świadkiem i uczestnikiem tej uroczystości 2 października o godzinie 16 właśnie w tym centrum Luzina. Natomiast teraz zmienimy troszeczkę temat. Również jesień to jest czas właśnie decyzji związanych z inwestycjami i tutaj szykują się duże właśnie projekty. Bardzo duże, największe jak do tej pory. W tym tygodniu, w czwartek, będę podpisał umowę w Warszawie z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska na 62 miliony. Na taką kwotę jeszcze nigdy żadnej umowy nie podpisywałem, a parę lat pracuję jednak w gminie. Dotyczy to kanalizacji Kębłowa, Luzina i Robakowa. Dofinansowania dostaniemy ponad 32 miliony. Tam VAT jest niekwalifikowany, ale ten VAT na pewno gmina odzyska, także tutaj nie ma akurat problemów, także będzie to łączna kwota 62 miliony, ale z tego wybudujemy prawie 50 km sieci kanalizacyjnej, 15-16 km wodociągów, będą 4 ujęcia wody, 2 w Luzinie, Kębłowie, 1 i w Sychowie, do tego zbiornik wody pitnej w Luzinie na kolejne 300 m3 i stacja uzdatniania wody w Luzinie. A kolejną umowę, którą podpiszę pod koniec miesiąca, to z kolei z Urzędem Marszałkowskim na remont ulicy Tartacznej, czy budowę ulicy Tartacznej Przemysłowej. To będzie drugi wyjazd z Luzina, aczkolwiek już dzisiaj zachęcam tych, którzy stoją w korku na skrzyżowaniu ulicy Wilczka i drogi numer 6, że tamtędy naprawdę można fajnie i sprawnie wyjechać, aczkolwiek to niewiele daje, bo później się utknie na Kosiecińskiej Górze i w Wejherowie na wysokości ulicy Rybackiej. Tak jest. No ta Tartaczna ulica na pewno tutaj będzie ważna dla mieszkańców, bo to dosyć uczęszczana i stosunkowo blisko centrum droga. Jeszcze tylko o jedną rzecz spytam, mianowicie powstaje żłobek, który właśnie dosyć ciekawie też, nie wiemy jeszcze jaka będzie nazwa, bo o tym zdecydują mieszkańcy, prawda? Zaproponowaliśmy mieszkańcom w formie takiej zabawy w sumie, bo żeby wymyślili nazwę dla tego żłobka i czekamy na te podpowiedzi, jak ten żłobek ma się nazywać, bo jest czas, on do końca roku powstanie i myślę, że tutaj kreatywność mieszkańców jest bardzo wielka i zapewne takie ciekawe propozycje będą i myślę, że zawsze warto pytać mieszkańców w wielu sprawach, ale też o nazwę żłobka. A w jaki sposób mieszkańcy mogą podzielić się swoimi pomysłami na nazwę? Jest na stronie internetowej, na Facebooku jest podane i w jaki sposób to zrobić i czekamy. W formie elektronicznej nic to nie kosztuje, a na pewno będzie to fajna zabawa. Zachęcamy do tego. No przede wszystkim zachęcamy do tego, żeby pojawić się 2 października, dzień po rocznicy śmierci profesora Labudy, właśnie na odsłonięciu jego pomnika. To będzie jedno z najważniejszych wydarzeń, tak jak już tutaj ustaliliśmy. Naszym gościem jest wójt gminy Lezno, Jarosław Wejer. Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo.